5 leta som ja tam činila praktikum, a to jara rady, jak to zamožach pisać a tak. A junu przyjdzie Eberhard Körtler mi praj, so je Schillerova šula so naprašovala, hač mamo nekajke materiálie za serbsku učbu. So dobia im odmówić. Wieso ničo nemieru, ničo čiščane nebe, žana učbnica, žana čitanka, absolutne ničo, žane materiálie nebežu. Te sa te serbske šule nic. Najmenša som ja to odmówiła, a tam pola Görtlera sedzi jen muž, ja jeho neznajoch, a zo nich potom zo je to Jan Žur, a zo on pyta niekoho, kiž pola neho na serbskim zaredźe, w šulskim odredźe dziewacz może, to kiž by Helmut Kaltschmidt mieješe TBC, a dobyše do Hojornie, a tuž trebaše Žur Jan nikoho, kiž je v sekretariacie za neho dživa, alebo jemu pomá. A to som ja činila, v njeme přistaju, a tuž som ja s 15 letami započala dživač popravom. Dobiach v Budyšine, potom do połovanskej šule chodzić, a to byše też zase jedna riadonia, gdzieś bychu jenož romadžene młodostni, kiž nemiechu žane hudbu. Oni bychu to dzieci budeských remesnikov, pekarjov a tak dále. Potom dvejove, kiž dživaštaj v bibliotece, jedna byše pola nekajko optikarja a tak dále. A ja wieso v serbskim zaredže. A to byše to ze smijane, byše to polskejší profesor Hartmut Cwar ze Budyšina. Tu je tež nejamiel žane vukubanie a je pak džival v bibliotece.